Now guys, available po ang ating Team Pacno sticker. Sa mga gusto humingi, lapit na po kay Rocky, Pidad at Eric. Dami to. Don't forget to follow the page sa YouTube account po, Team Pacno, pati sa Facebook page po, Team Pacno ng Tagum City. Thank you for everything. Wow, sumini. Plan to na ko. Ayos. Sir. Sticker, sir. Ay, thank you, sir. Sir. Sticker, sir. Thank you po. Sir, don't forget to follow page sir, Team Pacno, sir. Naunahan mo din sa naunahan. Muti ko naunahan. Unap. Umpat ko pa. Mana, pre? Ano yun, pre? Ay! Bakit isa lang, pre? Dapat, dalawa to, pre. Okay, thank you, pre. Ba't magkasama kang pre? Ba't magkasama kang ano? Shout out kay Chip. Salamat. Palir, asa yan ang palir, bro? Sino ba? Dito connect. Karan? Oh. Sir? Nagdadaw lagi niya mo? Dahil ako na ganin, ha? Sir, follow mo sir, Team Pacno, sir. Salamat po. Magdikit tayo ng sticker, guys. Sir, manghatag nag-helmet, sir. Oh, mga tagmi. Membro mo sa Team Graffiti, sir. Oo, member po may pool. Abi kung membro mo sa Team Papiti. Wala. Sir? Ay, thank you, sir. Okay, Naon sir. ka, sir. Imo, sir. Thank you. Ulang lang naon mo, sir. Gusto ka mo ng reputasyon? Boss, sticker boss, Team Pacno. Salamat. Oy, mga kuha mo ni. Thank you, boss. Thank you, boss. Ha? Yung mga tag-limit. Boss, sticker boss. Sticker? Yes, boss. Ay, salamat. Oh, Ito muna yung kuha. Ipak na, boss. Ay, Thank you, boss. support. Si Jem Bay. Sir, Team Pacno, sir. Just follow, sir. Sir Kabalan. Thank you. Perma o... Uy, siya ako nang yan. Sir, just follow, sir. Team Pacno, sir. Support guys. Support lokal.